Kalau gue tuh sekolah sebenarnya udah nggak lulus pas SMA. Gue Lu sampai kelas 2 doang gue. Sampai kelas 2 doang lu. Kelas 2 doang. Jadi Priok, ada basis yang namanya basis 45 atau basis Bariwan. Yoi. Basis Budut, basis 52, basis 63 tuh basis Budut, 63 Priuk tuh. Itu paling ditakutin tuh, Ban. Tapi Mike tuh basis semua nggak ada gitar. 19 tahun lu kawin. Merit gua ki 19 tahun. Nah, itu acara di pantai di Anyer, lagi nongkrong-nongkrong mahasiswa baru kan. Di tenda sini lagi nyetel apa ya, belum ada judul. Bandung Lautan Asmara. Oh, rame tuh yang nonton. Kalau dulu mungkin penting ya konsep sekolah ya. Untuk kita mendapatkan ijazah. Cuma kayaknya sekarang kalau untuk apalagi industri kita ya, Iya ya. Lebih pentingan skill sih. Ya. Kalau lu lulus kuliah, makanya lu bilang pendidikan lu nggak penting. Gua yang nggak lulus kuliah, justru gua bilang pendidikan itu penting. Kenapa? Itu cuma ego kalian aja karena pengen ngerasain lulus. Nggak penting, nggak Bukan segitu nggak pentingnya. Gua sekali-sekalinya ditanyain ijazah itu ketika pas mau kawin kemarin. Sama. Oh, saat itu gue punya anak. Gue cuma gua mau bilang sama anak gua. Udahlah, nggak usah ikutin passion passion lu kayak bapak lu nih ya. Jangan lu ikutin passion passion. Itu dia. Jangan. Apa itu zaman dulu kan wah idealisme Itu dia. harus begini begitu. Enggak, mendingan lu ikutin nih tetangga gua nih si Om Anu kerja di BUMN nih. Mending lu kerja nyari Udah tambang, begini aja jurusan nih. Iya, boy. tambang, Gaji tambang, lu tambang, sebulan tambang. sekian bla bla bla. Pada saat idealisme lu sudah bisa membayar cicilan itu akan beda ceritanya. Kali ini gue setuju sama lo. Nah, dan gua diri gua sendiri yang orang Betawi bahwa sebenarnya itu kita males. Cuman minimal kalau emang lu males buat sekolah, minimal lu mau belajar Minimal lu bagaimanapun baca. caranya. Gimana pun caranya. Gue waktu kuliah lumayan doyan baca loh. Lu nih. Iya, buku gue banyak, bener. Apa yang lu Nah, baca? soalnya muka dia emang nerd-nerd gitu sih muka dia. Emang. Enggak sih, kalau mau tipikal muka dia kalau gua nggak percaya diri dan baca. Emang anak Kalau game yang aja. tahu apa yang gue baca. Apa? Coba apaan? Apa? Friedrich Nietzsche tau gak lu? Wah, Nietzsche. Kan lu dari Tuhan telah mati. Waduh, berat, Gua berat. belum nyampe tuh, Jer. Marx. Lu baca Marx nih. Gua baca Marx. Kenapa sekolah itu menurut gue penting? Yaitu dia tadi, gue akan kembali lagi ke zaman sekarang ya, yang dengan perkembangan teknologinya maju, dengan perkembangan infrastruktur juga maju. Asyik, infrastruktur. Dan itu butuh Lu, sekolah bentar, ya. Bentar, Kayak lu, Jokowi lu lu. ke Jokowi anjing. Ngomong infrastruktur, infrastruktur. Maksudnya- Udah Prabowo nih.